Hello, my lovely people. How are you all doing? Good afternoon. I greet you all according to your time and your location. Yes, so my people, I don carry another ogbonge updates come here. My people, make una gather o. Ivana Bay, okay, the French lady that also claimed that she was pregnant for Davido. After the American lady Anita Brown did the same. So guys, Ivana don come out say make she come give us updates, we online in-laws, with wetin dey happen for her side. She don come out come say make she give us updates. You guys could recall yesterday I did a video telling you guys that Anita Brown, she has resumed calling out Davido. She was dragging Davido again yesterday. She started that yesterday night. I did a video on that. And in that yesterday, she was dragging Davido out. She still had to chip in Chioma's side. Take style, still drag Chioma. Na so people come dey say this woman, they no know wetin Chioma do her. She's really obsessed with Chioma. So even her, she don still come chook mouth for wetin happen to Ivana Bay. Okay, she come talk. She talk her own say all this one wey Ivana dey do, say na Davido make her do am. Okay, guys, recall that on Saturday, Ivana came out to cry to the public, say her body dey do her somehow, say things dey comot for her body, they dey carry her go emergency. She come still later come post picture of her hand where she dey take drip for hospital or something. She say she dey emergency that Saturday. You guys could recall that. Na so people come dey talk say which kind publicity stunt she dey do. Say make she kukuma tell us say she don comot the belle. Say we know say that Portugal wey she go during the Afro Nation where Davido perform, say they meet and they don talk, they don give her money, they don pay her off. Say this one wey she dey come now come do for wetin? Say nothing dey comot for her body. Say she do am purposefully. She don collect money put for bag. Na so people come talk o that Saturday, and which is true. If you look it in another way, it's true. People come dey tell them say make they dey reason well. Say people wey dey social media, they no be mumu. Okay, they know everything wey dey happen. You can't just come out, you're pregnant, the next minute things dey comot for the body, the belle don comot. Who you think say people be? We are human beings and we know every. Say her own publicity stunt wey she dey do, say they no train her well. My people o, na so that one come pass. She come come out say, why are people so like this? Why are they so? Why are people so mean? They are happy at another person's downfall. Blah blah blah. Na since that day, my people never hear from. Na so she come come out few hours. Yes, so my people, she come come out say she wan give us updates. Guys, this is her updates, the way she put it out via her Insta story. It reads, "Here is your update. Because you won't see me coming crying on the internet. No way. They told me that I am either doing ectopic pregnancy or a miscarriage. My body is failing me and there is nothing I can do. I hope those who wish me this are happy now. You won." So guys, basically, she's coming to make this public announcement to tell the whole world, to tell us say the belle, she don lose am. Say belle, the belle, she don finally comot am. Okay, so guys, this is official now. She don lose her belle. Na so she come talk. Na so people come dey tell her say who dey ask her for update. Say make she carry her wahala dey one side. Say when they dey do, they do. Whether they tell us, why they dey disturb us for Obasanjo internet. I'll show you guys one or two comments on that. And after that, okay, before that, let me show you guys what Anita said regarding Ivana Bay and this thing wey she dey talk about. This is what Anita said. Anita is really a weapon fashioned against Davido. Make una see, my people. Anita wrote, "The lady in Paris had a miscarriage." She was with a laughing emoji. She now said, "Yeah, okay." She was pregnant. She continued, she said, "Yeah, okay. She was pregnant and she comot the belle." Make I use the word wey we dey use for social media, abobobo, na so we dey call am. She did abobobo. "David put her out there on purpose. Please stop." She continued, "How can you say you're pregnant since May? Only come out because I did. Then you tried to diss me, and then you had a miscarriage after showing up to his concert in Portugal. Portugal. Rest." So, guys, this is Anita Brown trying to make sense of what Ivana and Davido have done, according to her. She said that the whole thing is funny. How can she said she was pregnant in May? Then she saw her coming out to call Davido. She still come come and come talk her own. Come carry herself go Portugal for Afro Nation where Davido dey perform, where Davido performed. And after that, she came back say the belle don comot. So she was like, Ivana Bell should rest. That's all this thing that she's doing, that she knew is Davido that put her out to be doing this. Okay, that was coming. This is coming from Anita. This is coming from Anita, my people. Like, this is Anita also reasoning it in another way. E dey somehow now. Finally, finally, wetin people dey talk say wetin happen, na im be wetin happen. Okay, so my lovely people, this is Anita choking her mouth there again. Na wetin she think be this. So my lovely, so let me just show you guys one or two comments people have been making regarding what Ivana came out to update the public on. Okay. Daddy Freeze replied and said, "We wan know, wallahi." Omalicha Nwa said, "You know, dear, there are actual people who have experienced the pain, who has experienced the pain of ectopic pregnancy. So God forbid you ridiculing that pain by using it to chase clout on someone on social media." Sandra Prino said, "Ectopic pregnancy? Sis, no. You won't be able to remember to type. Don't wish yourself ill in the name of clout." ABJ Luxury said, "Ectopic? You won't be able to type this, so ectopic is a life emergency situation." You see, people that have passed through this or that knew people that passed through this same thing, look at what they are typing. And somebody else is there using this to chase clout on social media. I believe she doesn't really know what she's doing. Imbab said, "You people say and do anything for clout. If you are going to chase clout, please do not use this kind of pregnancy, this kind of thing where you talk, because you're actually mocking the real victims of that this thing happened to." Another said, "Who asked for the updates? Who and why?" Another person said she was never pregnant. Another said, "Must the public even know? Una dey wound me for social media. Why do social media validation even matter? Some things you keep quiet, avoid nonsense, because people will twist whatever you say to suit their narrative." Another person said, "Madam, you went to Portugal to collect money settlement. You went to Portugal to collect money settlement to comot pikin. Move on." Another said, "She's casually mentioning this kind of pregnancy. Which doctor is unsure about what it is? They don't know if it is or you're having this. Since how many days ago wey you first alert us? Ha, change hospital, madam." Another said, "Babe doesn't know what she's talking about. She should be in the theater now if it's really that kind of pregnancy wey she dey talk about." My people, like, these are just some of the comments people are dropping, like, wetin she just talk now, she no know wetin she dey talk. People, that kind of pregnancy wey she dey talk, people wey don experience am, dey say no be wetin person go come for social media dey talk about. Say she dey talk am casually, make she mind herself. Fear God o. Borrow Dr. Kemi's words. She always say, "You are educated but not intelligent." That's just what these people are displaying. Okay, their level of ignorance. Anyway, guys, let me end this video here. Let me know what you guys think in the comment section of this video. Thanks.